Hello ripengrang, rimchaksoa sakantiko iani video-na ripengrang. Anga na·songna mijanti video tariatna gita man·jaha, unigimin kema ka·bo, asole maikana, ang baksa tarironggipa me·asako video ang baksa tarina gita on·jahana, unigimin anga tariatna gita man·jaha, dakegimin anga na·songna man·a dipete maikana, dake vlog video-kosan anga na·songna tarina gita man·aigenok, dake anga vlog video-ko na·songna tarigen. Dakoba anga mande man·genchim ong·ode anga film-koba anga tarigen. Iasan ripengrang. Anga da·o te·gachu sa·ramenga. Ia anga te·gachu ra·ba. Iako anga ratemingna na·songna cha·e mesokatgen ripengrang ne. Unigimin niangbone ripengrang ne. Sawa sawa te·gachu cha·na namnika ripengrang? Comment-na aganatbone, anga da·o te·gachu minako cha·gen. Chi·a dakpile te·gachude. Anga da·o te·gachu cha·na amengaha. Chi·a dakpile te·gachude TikTok. Ia bang·ako anga cha·gen. Anga na·songna film tariatna man·jaoba, ia angni te·gachu cha·ako ianchide maikana niaibohane ripengrang. Angaba an·tangba video tarina man·jaimana dakpile suk ong·e nikjaha. Antisa antisakode dakpile views bang·e man·akbako maikana galataiaha. Iako bang·a cha·gen. Iachi, ia maichini agangenchim ong·ode, Simsangchi. Ia bade biapo donganode ia Williamnagar, ia Warimao donga. An·senga dakpile ua gimikchi roamna gita man·aia. Aro ding·o ding·ode maikana iachina re·ba re·ba rorongenga. Okrang dakpile suk ong·aha te·gachu cha·a.